Ṣbaḥ lxir fell-awen. Bonjour tout le monde. J'espère que vous allez bien. Ncallah aql-ikum ikkel bien. La recette d'aujourd'hui, c'est des spaghettis sans viande. Pour cette recette, il nous faut 3 cuillères à soupe d'huile d'olive et un petit oignon râpé. Tlata n tɣenǧawin n zzit uzemmur, tebṣelt tameẓyant râpée, lwaḥid xemsa n teskert, cinq gousses d'ail râpées. On les fait bien revenir, ad ten-nqelli très très bien. Et là, j'ai râpé trois belles tomates. Dayi râpiɣ tlata n tṭumaṭicin, ɛelleɣ-tent lwaḥid le mélange-nni. Deux feuilles de laurier, snat n rrend. Et là, srekmeɣ aman, j'ai fait bouillir de l'eau et j'ai mis un demi-paquet de spaghettis. Après, kul yiwen ad iɛel la quantité i yebɣa. Et pour les épices, j'ai mis du sel, du poivre, du paprika, une demi-cuillère de tomate concentrée, du thym et du basilic. Donc, ifelfel azeggaɣ, ifelfel aberkan, lmelḥ, zɛiṭra, lwaḥid leḥbeq. Et azgen n tɣenǧawt n ṭumaṭic n tebwaṭ. Ad qelliɣ kullec très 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 bien, même si ulac aksum zdaxel, mi qellim lebṣel, ṭumaṭic, lwaḥid les épices-nni, mliḥ mliḥ. J'ai rajouté 200 millilitres d'eau tiède. Rniɣ-as 200 millilitres n waman iḥman. Win yebɣan les pâtes ad sɛunt la sauce, ad tɛellem plus n waman. On couvre et on laisse cuire la sauce tranquillement. Ɛellem-as leɣṭa sufell, teǧǧem ad teww la sauce-nni s leɛqel-is. Pour les spaghettis, j'ai mis dessus de l'eau froide. Mi d-kkseɣ spaghetti-nni deg waman-nni yeḥman, ɛelleɣ-as sufell aman isemmaḍen bac ur ttenṭaṭen ara. Et là, j'ai mis mes pâtes dans la sauce. Ɛelleɣ les pâtes zdaxel la sauce et avec deux fourchettes, je viens les mélanger délicatement pour ne pas les couper. Snat les fourchettes, ttḥerrikeɣ les pâtes-nni. Akka am la vidéo-ayi bac ki ur beṭṭunt ara. Ad tent-ǧǧeɣ ad wwent encore 5 dqayeq. Je laisse encore cuire 5 minutes. Et voilà le résultat des spaghettis sans viande avec une sauce rouge. Franchement, c'est un délice avec un tout petit peu de fromage. Et le tour est joué. Je vous dis à très vite, Inch'Allah. Prenez soin de vous. Salam.